ʻo tuku ai ʻa e tali. Ke tau lotu. Fakafetaʻi ʻi he ikuna moʻui. ʻE fakaloa ai ʻemau ʻamanaki ki ʻitāniti. Molemole ʻemau tangi mo ʻemau taʻetuʻi. ʻE ongona ʻemau feilaulau. ʻIa Kalaisi toetuʻu ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. ʻUluaki ʻo e folofola ʻi malanga ʻo e pongipongi, 377 ʻo e folofola ʻi. 377 ke tau hiva. Kuo toetuʻu ʻa e ʻEiki, haleluia. Kuo toetuʻu moʻoni, haleluia. Hiva kau tangata ē, haleluia. Pau mo vava fua pē, haleluia. Ko e fili kuo toka, haleluia. He poʻuli kuo tolona, haleluia. Mā kuo toe hā, haleluia. Heliena kuo tā, haleluia. Veesi ʻe faʻitoka vikiviki, haleluia. ʻO fāʻi ʻo fuifi, haleluia. ʻO fonua kuo taʻi, haleluia. ʻO taki pōpulaʻi, haleluia. Mate ko faʻo huhu, haleluia. Ko faʻo pē Sīsū, haleluia. Lava te tau lelei, haleluia. Au ʻi hētesi, haleluia. ʻOtua Māfimafi mo Taʻengata. ʻA e ʻAfiona ʻoku ke ʻafio ʻi taufakapā. ʻI he ngaahi funga ʻoku mamaʻo atu ʻi he ʻatamai kotoa pē. Ko ʻemau hiva ē, lea ki ai e punake ko ē. Hono ʻikai kilukilua ho ngaahi fakakaukau. Taʻemahapule pē ho founga. Taʻemataʻofi ho fekau. Tuʻumāhanga hono lahi. Ho poto mo ho māfimafi. ʻA e ʻAfiona ko e ʻOtua ʻo ʻitāniti. Ko e ʻAlunga ʻo māmā ʻoku fakakuonga. Ko e ʻAfiona ʻoku pehē ai pē hoʻo pule ʻo aʻu ki he fāngangalu ʻo taimi. ʻOku tuʻu mo liliu homau founga. Ka ko e ʻAfiona ʻoku ʻikai ha feliliuaki. Ko e fakamoʻoni ia ʻoku fai ʻe he fatu Saame. ʻEiki, ko homau nofoʻanga ʻi he toʻutangata ki he toʻutangata. ʻI he puleʻanga ʻo e ʻAfiona, ko e puleʻanga ʻo e kuonga kotoa. Ko au, fai mei he toʻutangata ki he toʻutangata. ʻIo, ʻi he kapau te mau puna ki langi, ʻoku ʻi ai e ʻAfiona. Kapau te mau mohe ʻi lōfonua, ʻoku ʻoke, ko koe ena. Kapau te mau ʻai e kapakau ʻo e hengihengi. Kapau te mau nofo taupotu ʻi he ngataʻanga ʻo e tahi. Naʻa mo ia, naʻe taki kimautolu ʻe ho nima, pea ko ho toʻomataʻu te ne puke kita. ʻOtua lauʻitāniti. ʻOtua lahi. ʻOtua ʻoku taʻemahapule. Naʻe ʻikai finangalo e ʻAfiona ke nofo ai pē homau faʻahinga ʻo lau ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi taufakapā. Ka ke ʻiloa pē ko e ʻOtua ʻoku ne ʻafio ʻi homau lotolotonga. ʻIo, neongo naʻe fakakongokonga mo akeakehe e fai muʻa e ʻAfiona. ʻI he fakaʻosi hono ʻaho, naʻa ne folofola kiate kitautolu ʻi he ʻAlo. Ko e ʻiloa ia ʻa e ʻAfiona ko ʻImanuela. Ko e ʻOtua ʻiate kimautolu. ʻIo, kuo hoko pē ko homau kāinga. Kuo lava ʻe he taʻeʻiloa ʻo mamata ki he tāpuʻā. ʻO pongipongi koula ʻEiki. ʻA e tuku ʻa e lotu. Kuo hopo e laʻā ʻo e fakaʻamanaki. Pea pango ʻoku mau fai pē ʻo fakaikiiki. Ko e moʻui ʻoku hanga kehe ia mei he meʻa ʻoku mau leaʻaki. Mau kole fakamolemole. ʻIkai ke mau tui atu ki he ʻAfiona. Naʻa ke ʻosi folofola pē ʻo loki e temipale, pea hili pē ʻaho ʻe tolu pea toe fokotuʻu ia. ʻE hoko mai e ʻAfiona he pongipongi ni. ʻIkai pē ke mau ʻiloʻi ko e Mīsaia ia. ʻUmaʻā ke mau lea ki ai he ko e tokaimaʻananga e ʻAfiona. ʻIkai ʻo meʻa ʻe fika ua ke vakai mai ʻa hoʻo ʻAfio. Mau kole fakamolemole atu ʻemau taʻetui. ʻEmau tangi. Mau pukutuʻu pea mole e ʻamanaki. ʻIkai pē ke mahino kiate kimautolu ʻa e folofola ʻa e ʻAfiona. Mau ʻilo ko koe ko e Mīsaia, ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. ʻIkai te mau tui ki ai he taimi lahi. Fakamolemole ʻAlā. Ko e kotoa pē ʻoku mau feia ki he ʻAfiona. ʻE mo ke mau taʻetoka ki he kakai ʻoku ke tuku mai ke mau feohi he maama ko eni. Mau mātuʻaki fakatō mape ʻo vete atu ʻemau tōnounou. Mau fanongo pē ki he leʻo ʻo e tangi, kae ʻikai ke mau fakavavevave ke tokoni. ʻO mau vaivai ʻo fua ki he māmani mo ʻene ngaahi ʻoʻi. ʻI he hulu ʻo ʻikai ke fakamaku ʻemau kumi atu ki he ʻAfiona. Koto keesi pē ʻemau moʻui. Ko e ngeʻesi ʻo faʻitoka, mate ko faʻa ho ikuna. Mate ko faʻa ho huna. Naʻa ke hoko mai Sīsū mo e ʻamanaki mo mau tui mo mahinoʻi ʻa e ʻAfiona ka naʻe ʻikai. Naʻa ke hoko mai ko e sevāniti, fale ngā mamahi. Naʻe ʻikai ke mau tali ʻa e ʻAfiona. Ko e maka naʻe liʻaki mo fakataleʻi ʻe he kau tufunga. Ko e maka pē ko ia kuo hoko ʻo tuliki tauʻolunga. Fakamolemole kimautolu ʻOtua. ʻOku mau taʻetokanga pea ʻikai ai ke mau tui, ke mau fanongo ki hoʻo folofola. Holoki e temipale, hili pē ʻaho ʻe tolu pea te ke toe fokotuʻu ia. Ko e ʻaho kuo fokotuʻu ʻe Sihova. Tau hākahaka ai mo fakafiefia. Fakafetaʻi ʻoku ʻomai ʻa e ʻofa, ʻa e fakatotoka. ʻOku ke ʻomai ʻa e faingamālie. ʻO lelei ai e fofonga ʻo e siasi he pongipongi ni. Siʻi ngaahi laine ʻa e ʻAfiona. Mau lōnuku ʻo Saione ke mau fanongoa hoʻo koloa folofola. Ngali ai mau fakafetaʻi. ʻOku kei tuku taimi ki homau faʻahinga. Mau fakautuutu. ʻE mau kumi atu ki hoʻo ʻAfio, ʻi he ʻaho ʻe mau tangi. Mau fakafetaʻi atu ki he taki fononga ʻa e ʻAfiona. Malu pē ʻa e fononga ʻa e siasi. Laumālie pē fānau, mo e ngaahi makapuna ʻo e ʻEiki. Lelei pē ʻa e ngaahi langi tau ʻe tui. Mai palai mai mo ha matāpule. Ko e lelei mai taʻataʻa faifekau ʻo e potungāue. ʻE ki hono fāmili. Lelei pē ʻa e sētuata mo e kau maʻu lakanga ʻo e siasi. ʻE tau lelei ʻAfiona, ʻo hā siʻi kau tangataʻeiki mo e kau fineʻeiki mamahi ʻo e lotu. Malu pē ʻa e ongo kau ngāue. Tamai, mo e faʻē, mo e ʻapitanga ʻeiki ni. Talavou pea mo e finemui aʻusia ʻemau fānau. Mau fakafetaʻi atu. Taki fononga ʻa e ʻAfiona. Mālō hoʻo kātaki mo hoʻo tōtō ke tautea kimautolu. Teʻeki ke muʻa ʻemau tui. ʻOku ke fai meesi pea mei he toʻutangata. ʻI he toʻutangata pea mau lave ai he pongipongi fakakoloa ko eni. Mai māfimafi mau lotu mo hūfia. Mai ka tau fakamāmani lahi. Ke liliu ʻaki ʻo e ʻea mo e climate change. Hūfia atu e kau taki e ngaahi fonua lahi, fakatahaʻanga. Tui pē ʻoku lelei. Homau ʻātakai pea mo homau māmani. Ngaahi tau fakafonua. Mau lotu atu ki homau fonua Tonga. Homau fonua ni. Fai e kumi fonua mai ki ai. Kau taki e fonua pea ki he kau taki lotu kotoa pē. Kakai tuʻu fonua e fonua ni. Mei he tuʻu ki muʻa, ʻa e tuʻu ki mui mau hapai atu ki he ʻAfiona. Mau lotu atu ki he siasi. Ngaahi faifekau, ʻo sētuata, pea ki he toenga e ngaahi fāmili. ʻE ʻomai ʻemau fānau tupu. ʻE ke tāpuaki mai. Hūfia atu siʻi kau tōlekeleka, kau fakaʻotua fakasino pea mei ʻAkina. Siʻi falemahaki, mo kinautolu kotoa pē kau faikataʻa. Ongo ʻapi mamahi. Mafoa atu ʻa e nima māfimafi. Fatongia pea mo e misiona ʻa e siasi. Misiona ki he falemaʻu toe lahi ange, ke uki, ke ʻuhinga ki ai e ngaahi fāmili. Māmani ʻa e community mo e fonua. Fai ʻo fua mo fakakakato mai ʻa e ʻAfiona. ʻEiki, lelei tau anga mo e kelesi ʻa e ʻAfiona. ʻI he nofo ia kimautolu he ngaahi ʻaho faingataʻa ni. Feʻaluʻaki e tangi, ʻa e mamahi, moveuveu, ʻa e tau. Faingataʻa fakaenatula, mo e ngaahi mahaki, ʻe ʻufikaua homau māmani. ʻE ngaahi faikehekehe fakapolitikale. ʻOfa ke mau maluʻi. Fuʻu mafi ʻo e toetuʻu. ʻE lava ke mau matatali ʻaki e ngaahi faingataʻa ko ia. ʻE tautautefito ke mau afe ngofua ki he ʻaitoli. Fakamolemole ʻa e ʻAfiona. Tuku ke mau kumi atu, ke mau nofo maʻu ʻiate koe. Kae ngalo e fatongia mamafa ʻa e ʻOtua mo hono koloa folofola. ʻAloʻofa tāpuaki mai ʻa e tamaiki. Meʻa ʻe fai mo vaivai ʻa e fau. Ko e ʻaho folofola ni mai ʻo e mau loto, ke tatau e tuʻutuʻu ʻi he mau tānaki te mau fai. Mau ʻoatu ʻa kimautolu, mau talēniti, ʻemau koloa, mo ʻemau moʻui. Motuʻa ʻi ho taʻoní, pea tala ʻi ho fatongia. ʻE mau masapoto. Fakatokangaʻi koe, pea tuku ai ʻemau tangi, ko e pukutuʻu. Ka mau kumi atu ki he ʻAfiona. Ko e feingua fofonga, tangi kimautolu, ko e feilaulau ʻo e pongipongi ni. Mau ʻahiʻahi ke talia, ke fai ho finangalo ia. ʻIlo ʻa e meʻa ʻoku lele mo ʻemau manatu mo ʻemau lotu. Ko e fakaalu atu ki he ʻAfiona. Mo e ngaahi tāpuaki ni, huafa pē taha mālō ko Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Saame ʻo e pongipongi ni. 118 e ngaahi Saame. Kamata lau pē mei he ʻuluaki veesi. Tau fetaliʻaki pē ha maheni mo e ua e veesi, pea tau hiki mei ai ki he 14 ʻi he konga 24. Saame 118, ʻuluaki ki he ua, pea tau hiki mei ai ki he 14, ʻi he 24 e veesi. Fakafetaʻi, koeʻuhi ko e ikuna. Hā pē veesi 698, ko e 699, Fuakava Motuʻa. ʻA ia ʻoku pehē ʻe lau e folofola. Fakafetaʻi kia Sihova he ʻoku lelei ia, he ʻoku tolonga ʻo taʻengata ʻene ʻaloʻofa. ʻOku ivi ia mo e fiva, pea kuo ne hoko ko e fakamoʻuiʻanga. ʻa e toʻomataʻu ʻo Sihova ʻoku fai kaukaua. ʻOku ngaohi ʻe ia mo e meʻa kehe, naʻe ʻikai te ne tukuange ki he mate. Ko eni ʻa e matangi kolo ʻo e ʻEiki, ʻe māʻoniʻoni te nau hū ki ai. ʻE manga ne fakataleʻi ʻe he kau tufunga kuo hoko ʻo tuliki tauʻolunga. Ko eni ʻa e ʻaho ʻoku fakafiefia. ʻĒmeni. Ko eni ki he fānau ʻapitanga, nau fai Laumālie pea mo e hiva tāpuaki ʻa. Lave pē ko e veesi lauloto eni ke tau makatala, ʻo fakamālō lahi atu. Mo e hiva, maʻa e ongo taki ʻapitanga, tamai mo e faʻē, Mamo Tete. Maʻa e toenga ʻetau kau ʻapitanga, ʻi ko e hiva fakafetaʻi, ko e hiva fakaʻofoʻofa, fakatau pē ʻOtua mafimafi. Ko e fua ke fale lelei, ʻi he ko e foka te tau fakalāngilangi ʻo e huafa. Ka toe fanongo ki he lēsoni Kosipeli, Kosipeli hono hiki tohi ʻe Sione, 20 ʻo e vahe, kamata lau mei he ʻuluaki ʻo e veesi, ʻo tuku ki he 18 ʻo e konga. Sione vahe 20, veesi ʻuluaki ki he 18 ʻo e konga. ʻA ia ʻoku pehē lau ʻa e folofola. Ka ʻi he ʻuluaki ʻaho ʻo e uike, ne haʻu hengihengi ʻa Mele mei Makitala ki he fonualoto ʻoku kei poʻuli. Ka ʻi heʻene vakai, tā kuo toʻo ʻa e maka mei he fonualoto. Naʻa ne lele ʻo aʻu kia Saimone Pita, pea ki he ako ʻe taha, ʻa ia naʻe ʻofa ai ʻa Sīsū. Pea ne pehē kiate kinaua, Kuo nau ʻave ʻa e ʻEiki mei he fonualoto, ʻoku ʻikai te mau ʻilo pe kuo nau tuku ia ki fē. Pea ʻalu atu ai ki tuʻa ʻa Pita mo e ako ʻe taha, ʻo na kamata ō ki he fonualoto. Pea kamata lele ʻa e ongo meʻa ko ia fakataha. ʻO vave ʻa e lele ʻa e ako ko ia ʻe taha ʻia Pita, ʻo ne tomuʻa hoko ki he fonualoto. Pea ne punou ʻo ne vakai, tā tuku ai ʻa e ngaahi tupenu, ka naʻe ʻikai te ne hū ki ai ʻe ia. Ka muimui atu pē ʻa Saimone Pita. Pea faifai naʻa ne aʻu ʻo hū ki he fonualoto, ʻo ne moʻu vakai ʻa e ngaahi tupenu ʻoku tuku na, mo e holoholo, ʻa ia naʻe ʻai ki hono fofonga, mo e ʻikai tuku fakataha mo e ngaahi tupenu, ka ʻoku fatufatu kehe, ʻo tuku ki ha potu ʻe taha. Pea toki hū ki ai mo e ako ko ia ʻe taha, ʻa ia naʻe tomuʻa aʻu ki he fonualoto. Pea ne sio ki ai ʻo tui. He naʻa mo eni, ʻoku teʻeki mahino kiate kinautolu ʻa e folofola ʻo pehē, kuo pau ke ne toetuʻu mei he pekia. Pea toe foki ʻa e ongo ako ki ʻapi. Ka ka tuʻu pē ʻa Mele ʻi he tuʻa fonualoto ʻo tangi. ʻI heʻene tangi, ʻuluaki naʻa ne punou ke sio ki he fonualoto. Pea ne vakai ki ha ongo ʻāngelo fefine hina ʻoku na nofo ai, ʻe taha mei ʻulu mo e taha mei vaʻe, ʻi he potu naʻe toka ai ʻa e sino ʻo Sīsū. Pea lea ʻa e ongo meʻa kiate ia ʻo pehē, ʻE fefine, ko e hā ʻoku ke tangi ai? Pea ne pehē kiate kinaua, Kuo nau ʻave siʻoku ʻEiki, ʻoku ʻikai te u ʻilo pe kuo nau tuku ia ki fē. Pea ʻi heʻene lea pehē, naʻa ne tafoki ki mui ʻo ne vakai kia Sīsū ʻoku tuʻu mai. Naʻe ʻikai te ne ʻilo ko Sīsū ia. Pea naʻe meʻa mai ʻa Sīsū kiate ia, Fefine, ko e hā ʻoku ke tangi ai? Ko hai ʻoku ke kumi ki ai? Pea mahalo ia ko e tauhi ngoue ia ʻo ne pehē ki ai, ʻEiki, kapau ko koe kuo ke ʻave ia, tala mai e potu kuo ke tuku ia ki ai, pea te u ʻave ia ʻe au. Folofola ʻa Sīsū ki ai, Mele. Pea tafoki ʻa e ngaahi fefine, ʻo ne pehē kiate ia ʻi he lea faka-Hepelū, Lāponai. ʻA ia ʻoku tatau mo e pehē, Siʻi tangataʻeiki. Pea folofola ʻa Sīsū kiate ia, ʻOua naʻa ke ala kiate au, kuo teʻeki ke u ʻalu hake ki he Tamai. Ka ke ʻalu ki siʻoku ngaahi tokoua ʻo lea ki ai ʻo pehē, ʻOku ou ʻalu hake ki he Tamai, ko homou Tamai, ki hoku ʻOtua, ko homou ʻOtua. Pea ʻalu ʻa Mele mei Makitala, ʻo ne tala ki he kau ako ʻo pehē, Kuo u mamata ki he ʻEiki, mo ne fakahā, mo ne folofola pehē mo pehē kiate au. ʻOku fai tāpuekina ʻe he ʻOtua ʻi he ngaahi koloa, folofola kotoa pē kuo tau fanongo ai. Kole pē muʻa ke u fakamalumalu atu. Ngaahi tala aofaki kotoa pē kuo aofaki atu mei muʻa, mei ʻOlita Feilaulau. Hakailaki Tauetui. Fakamolemole pē ngali fakalōloa ʻa e ouau malanga ʻi he ʻaho ni, ka ʻoku ou pehē tuku pē ha faingamālie ke fai pē ha talanoa maʻa ʻetau fānau. Koeʻuhi ko e mahuʻinga ʻo e ʻaho, ʻoku ou loto pē ke fai atu kiate kitautolu ʻa e kiʻi talanoa ʻi he ʻaho ko eni. Mālō e lelei fānau. Mālō e lelei. Ko e tōtuʻa ʻEiki. Haleluia. ʻI hake ʻoku lelei ʻi he fakatātā ko ē. Ko e hā e fōtunga ʻoku fakahā atu ʻe he fofonga ʻoku ʻasi ko ē? ʻIa. ʻIa. Tau pasipasi ʻaupito ke ʻīmisi ē ʻo e fefine ʻoku tangi, tō ʻo e mate. Ko e talanoa ko ē ʻaho ni, ko e talanoa ki he fefine pē mo ia. ʻA e tangi pea tō hono loʻimata. Haʻu hengihengi ʻa Neuki ke haʻu ki he fonualoto, mo laveʻi pē talanoa ʻa e ʻapitanga, mo fai hono teuteu ʻe he kau taki ʻapitanga, tau mai mei Falaite, kalusefai ʻEiki, pea ʻave ʻo telio, ʻave ʻo tanu fonualoto, ko e fakatapu, pea ko e ʻaho ni, ʻalu atu e fefine, ko e fefine ko Mele. Ngata Mele ki he fonualoto, pulia Sīsū ia. Toetuʻu e ʻEiki, ʻi he ʻaho ni, ko e fetapa naʻa tau fai he kamata, pea naʻa mo manatuʻi, pea ko e tau toe ngāueʻaki pē ko eni, ʻikai toe mate ʻa Sīsū. Ko e fonualoto ē, matapā ē fonualoto, ʻalu atu e fefine, tuʻu ʻa Sīsū. Ko e hā e faʻa leangataʻi ia? Sai, lea totonu. Pea fia teti ia, ko e faʻa leangataʻi ka mapu, ko mapu leangataʻi ka. Ko e taimi ʻoku tau fakatangi ha mapu mo teti. Pea ʻoku faʻa fai mai puʻi, ui ʻa mapu mo teti ke fai puʻi ʻoku kiʻi toitoi pea tau kiʻi leangataʻi. Pea taimi tangi ʻa mapu mo teti. Ko e kiʻi lēsoni ko ē, ko e kiʻi akonaki ʻoku tau talanoa he ʻaho ni, ko e fakakaukau, tau foki pē ʻaho ni, pea tau fakamamahi ʻa mapu mo teti, pea tau leangataʻi ki ai. Tau fēfē ʻo te tau toe fakatangi ha teti mo mami ʻetau talangataʻa. Mahino ia fānau? Poupou pē ia mo haʻu mo ia, tau kaungā kau pea mo Mele ʻaho ni, fiefia, toetuʻu e ʻEiki. Ni hanga ʻo fakamolemole ʻeta talangataʻa, ʻikai fai puʻi ʻa mapu mo teti, ka ke ta fanongo, ta telinga ki ai fakatapu. Ka mai hoko mai Sīsū, toetuʻu, ni hanga ʻo totongi ʻetau ngaahi moʻua. Ē? Mālō ʻaupito e matāpule ʻo te toko ke talanoa. ʻAi pē kiʻi hima ko eni ke fakaʻosi ʻetau talanoa. He is Lord. He is Lord. He has risen from Mālō Sīsū. Sīsū ko e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Kuo ne ikuna faʻitoka, ko ia ko e ʻEiki. Pe tuʻu pē ki ai, pea kalanga kotoa pē, ko Sīsū ko e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. Fakaʻosi pē fakapalangi. He is Lord. He is Lord. He is Lord. He has risen from the dead. He is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. ʻE puno ki ai, pea kalanga kotoa pē, ko Sīsū ko e ʻEiki ʻo e ngaahi ʻeiki. ʻOfa atu ki he fānau, talaʻofa pē ʻa maʻu te. ʻOfa atu. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu ki he fānau mo e fanga mokopuna houʻeiki. Tapu ki he kāinga tauhi tui, tau maʻu ha tāpule. Tapu ki he fakafofonga kosipeli ʻo e ʻaho, tapu ki he kau ako. Tapu ki he fanga maʻu ʻata. Tapu ki he tangataʻeiki faifekau ngoue. Tangataʻeiki faifekau pule ʻo e kau pālangi ʻo e Siasi Metotisi Tevonipoti. Kau mai e faifekau ako Tevonipoti. Tapu ki he ongo setuata. Kau mai e kau maʻu lakanga taulaʻeiki. Tuku ke ʻalu atu e fakatapu, kau ʻaho kotoa pē. Kau lōnuku ʻi he pangai ʻo e ʻEiki he fakatapu eni. Ka ko e Sāpate fakaʻosi ʻo e māhina. Sāpate toetuʻu ʻa hotau ʻEiki, hotau Mīsaia. Fakatapu māvae ki he ongo takiʻapitanga, kau mai e kau ʻapitanga ʻo e ʻapi ko Moʻunga Heamoni ʻi he 2024. Kae ʻatā mo e faingamālie ko eni ke fakafofonga atu ʻa e ʻapitanga ʻa e fakamālō ʻi he fakafofonga kosipeli ʻo e ʻaho. Koeʻuhi ko e tali ʻa e ui, pea mo e koloa folofola ʻoku ʻamanaki ke fakamaama ki ai e kau ʻapitanga, fanga ki honau laumālie, koeʻuhi ko e hala fononga ʻo e taʻu ko eni. Talamonū atu ki he fatongia mamafa ʻo e ʻaho ni. ʻikai ko ha April Fool's Day eni, ka ko e kole fakamolemole atu eni mei he ongo taki ko ia ʻa e ngāue talavou, ʻe fakahoko ʻenau kiʻi fundraise ʻi he ʻapongipongi. Pea ko e sio pē eni ki heʻenau ngaahi fatongia ʻi he taʻu ni. Pea hangē ko e fakalea, ʻoku ʻikai ko ha fakakata eni ka ko ʻenau feinga paʻanga fakamātoato eni, telia naʻa mou pehē ko ha vaʻinga pē eni he ʻaho ʻuluaki ko ia ʻo ʻEpeleli. Pea Palesiteni, fakahoko e fakataha ko ia kau taki vaʻinga ngāue. Pea Pulelulu, failotu, Tangoʻi Taufa, ko e malanga, ʻōfisiale. Pea Pulelulu, ko ʻetau ngaahi kalasi ʻaho. Falaite, ko e polokalama ko e ngāue talavou taimi 7. Pea Tokonaki, ʻaho 9, kau mai ʻa e ako ifi. Pea hili ia ʻo hoko atu e Ako Tapu ko e kakai fefine. Sāpate ʻuluaki ko ia ʻaho 7 ʻo ʻEpeleli 2024, failotu, ko e hoa ko ia ʻa e faifekau ako, malanga ʻa e ʻaho ni, Meleane Naeata, pea ko ʻetau fakahoko pē ia ʻi he Zoom, pea ko ʻetau malanga ko Melefonua. Fatongia ia ko e Sāpate ʻuluaki eni ʻo ʻEpeleli, ka ʻoku ʻikai ke fakahoko ai e sākalamēniti, ko e sākalamēniti ko ia ki ʻEpeleli, ʻoku fakahoko fakatahataha ia, ʻi he malanga fakatahataha ʻa e fonua, ʻi he Sāpate uike tuʻa, Sāpate 2 ko ia ʻo ʻEpeleli. Fakaʻosi pē, ʻa hili pē eni, ʻa hoko atu ai pē ki holo ki he mau anga, ki he mau meʻatokoni fata, ʻa e ʻakitanga, pea ka hili ia ka hokohoko atu ai pē polokalama ʻakitanga ʻo Toketā Tāpuni ʻetau ʻakitanga he efiafi. Ko e kātoa ʻetau fanongonongo, pea mo e ngaahi tuʻutuʻuni ʻa e siasi, ʻo ko e fai tāpuekina ʻe he ʻEiki ʻa ʻene ngāue. Mālō, tuʻa ʻofa atu. Ua e folofola hiki, kau ko e hiva ai, 365 e folofola hiki. 365, mo kātaki ʻo meʻa ki he 609. ʻE, ke u melelo atu mai, ke u hiva ki muʻa. ʻA e ʻaloʻofa kuo fai maʻaku ʻe he ʻOtua. Sīsū ʻa e huafa lahi ʻo ʻikai hano ua. ʻIkai ha taha ke tatau, ha taha ke kāpila. Mālie ʻa e huafa ki he kakai mamahi. Mahuʻi ai ʻa e ilifia, tuku ai ʻa e tangi. Fanongo fiefia ki ai ʻa e singa loto foʻi. Ko e toʻa ʻa Sīsū ia, ko e mafi ke tokoni. ʻi hoku ngutu ni. ʻAi pē ke mafa. Lava hono hakeakiʻi ʻo siʻoku huafa. Tatau ki he ʻOtua ʻi he ʻafio ʻi hotau lotolotonga. Ko e Tamai, ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Tolu ka ko e taha pē. Tatau pē mo e potu toputapu ni. Kuo fakatapui ke fai ai ʻetau fakafeangai maʻa mo māʻoniʻoni kiate ia. Tatau ki he fānau mo e makapuna ʻa houʻeiki. Tatau mo e kakai langi tauhi e tui. Mai ʻa Palaivai mo haʻa matāpule. Tatau ki he tangataʻeiki faifekau, Poupou ē. Faifekau Puliʻiʻi Fisiahi, kae ʻumaʻā hono kiʻi fāmili. Tatau ki he ongo setuata. ʻE fakatapu ki he tokoni sekelitali lahi ʻa e siasi. Kae ʻumaʻā e kau maʻu lakanga kotoa pē ʻoku fai e falala ki ai e siasi ʻi he taʻu ngāue ko eni. Tatau kia Kalepa. Mai kau tangataʻeiki. ʻOku ou fakatapu kia Kipu ʻEloni, ʻEma, Leane, pea mo e siʻi kau fineʻeiki mamahi ʻo e lotu. Fakatapu ki he ongo faʻahifale. ʻOku ou fakatapu ki he tamai pea mo e faʻē ʻetau ʻapitanga. Fakatapu ki he ongo taki ʻapitanga. Mo e sekelitali pea mo e ʻapitanga iiki. Talavou pea mo e finemui. Aʻusia ʻetau fānau ʻi he ʻaho fakakoloa ko eni. Ko ʻeku fakatapu makehe ʻi he tangataʻeiki faifekau, ko e faiako ʻi he ʻapiako, kae ʻumaʻā ʻeku kaungā tohu palau, kae pole ke ui e ngāue ʻa e ʻEiki. ʻA e fakatapu kiate kimoua. ʻOku ou fakatapu kia Sola mo Maʻakulangi. Kau ai ʻetau tefua ʻi hono pangai ʻi he hoʻatā ni, ʻoatu e fakatapu. ʻE talangata ai ʻiate au ʻo fai tuʻa mamaʻo atu. Hoʻatā pea mo e motuʻa ni ke u fakakakato ʻa e malanga ʻo e ʻaho mahuʻinga ni. Kae ʻumaʻā foki hano fakakakato e fatongia malanga sivi hono ʻuluaki ʻo e taʻu ko eni. Kimuʻa ʻoku ou fai fakafetaʻi ki he ʻOtua Māfimafi. ʻOku ne kei toloi mo feʻunu ʻetau ngaahi moʻui pea tau aʻusia ai ʻa e Sāpate, ka ko e ʻaho fakakoloa, ʻaho tupua ʻa e lotu ʻo e ʻaho ko eni. Ka femātaaki ngaahi fāmili ʻo e siasi, ka hao pē pea tau malu ʻi heʻene ʻofa. ʻOku ou fakamālō ki he tangataʻeiki faifekau. ʻOku ʻi ai e tāpuaki ʻoku ou lave ai he ʻaho ni. ʻE ʻoua lahi ʻa e sū ʻoku ou tui ʻoku ou foki ni. Kae tuku ʻa e makanga fai ha kakau. Neongo e tōnounou, neongo e vaivai, kei poletaki pē ʻa e moʻui, ke kei talaki ai pē ʻa e ongoongolelei. Tatau ai pē, ʻi ha feituʻu pē, ʻi ha kakai pē, ʻi ha taimi pē. Kei tali ko au pē. Ke fai hono finangalo. Veesi malanga hā pē he Kosipeli, hono hiki tohi ʻe Sione. 20 e vahe, pea ko e 15 mo e 16 e veesi, ʻi ai e lea ko eni. Naʻe meʻa mai ʻa Sīsū kiate ia, ʻE fefine, ko e hā ʻoku ke tangi ai? Ko hai ʻoku ke kumi ki ai? ʻE mahalo ia ko e tauhi ngoue ia. ʻO ne pehē kiate ia, ʻEiki, kapau ko koe kuo ke ʻave ia, tala mai e potu kuo ke tuku ia ki ai, ke te u ʻave ai au. Folofola ʻa Sīsū ki ai, Mele. Pea foki ange e fefine ʻo ne pehē kiate ia, lea faka-Hepelū, Lāpunai. ʻA ia ʻoku tatau mo e pehē, siʻi tangataʻeiki. Tau lau tuʻo taha pē, ko e folofola maheni mo ha lau folofola. ʻI he kiʻi kaveinga ʻoku ou toʻotoʻo mai he ʻaho ni. Fai pē ʻa e fakamaau ki ai e kiʻi malanga te u fai, pehē hono fakalea. Pungua hoʻo tangi, he ko au eni naʻa ke kumi. Pungua hoʻo tangi, he ko au eni naʻa ke kumi. Kosipeli ʻa Sione, ʻa e vahe 11. Talanoa ai ki hono fokotuʻu ʻe Sīsū ʻa Lāsalosi pea mei he pekia. ʻOku meʻa pē talanoa. Lāsalosi eni tuongaʻane ʻo Māʻata mo Mele. Kiʻi fāmili eni mei Pētani, naʻe lata maʻu pē ki ai e ʻEiki. ʻE aʻu atu e tala mo e ongoongo kia Sīsū, kuo pekia ʻa Lāsalosi. Hā pē talanoa, naʻe ʻosi ʻaho ʻe fā. ʻE toki aʻu atu ʻa Sīsū ke vakai, pe te ne ʻaʻahi ki he kiʻi fāmili ko eni ʻi Pētani. ʻA ia naʻe lata maʻu pē ki ai e ʻEiki. Naʻe mai aʻu atu ʻa Sīsū ʻi Pētani, fakafetaulaki atu ʻa Mele, ʻEiki, ka ne ke ʻi heni, pehē naʻe ʻikai pekia siʻoku tuongaʻane. ʻI he veesi 35 e vahe 11 pē. Ka lea ʻa e hiki tohi, talamai naʻe tutulu ʻa Sīsū ʻi heʻene fanongo ki he hahake ʻa Mele. Naʻe tutulu ʻa e ʻEiki ia ʻi he ʻuhinga naʻa ne ʻamanaki ʻe ia ʻoku ʻiloʻi lelei ʻe Mele mo Māʻata ko hai ia. Naʻe teʻeki ai pē ke mahino lelei ʻaupito ko hai ʻa Sīsū kiate kinaua. Kapau naʻe ʻikai ko e Mīsaia ʻa Sīsū, ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. Naʻe mei pehē tala pē pekia ʻa Lāsalosi he ʻuluaki ʻaho, ʻoku ne fakavavevave ai. ʻIa ki he kiʻi fāmili, ʻo hangē ko e hahanu ʻa Mele. Ka naʻe tangi pē tutulu ʻa e ʻEiki. Koeʻuhi ko e veiveiua. Koeʻuhi ko e taʻetui, ilifia, pea mo e manavahē. Tatau pē ʻa e kiʻi fāmili ko eni kae ʻumaʻā hono kaungā muimui. ʻO aʻu ki he mole ʻa e ʻamanaki. Mahalo naʻa nau muimui noa pē. Mahalo naʻa nau mū noa pē. Pea mahalo ko ha kaungā kau pē he pue. Pea mahalo naʻa nau pehē ko ha angalau pē. He ko e fananga e meʻa naʻe tuku tala, kuo pau ke ne toe tuʻu. Kae ke nau fanongo mo tuitala ki he ngaahi folofola ʻa e ʻEiki kimuʻa ʻene pekia. Naʻe ʻosi ʻafioʻi pē ʻe he ʻEiki, ʻi ai ʻa e pehē ni. Pea naʻa ku fanongo lelei ki he kosipeli naʻe lau ʻe ʻAmi. ʻOsi ʻenau aʻu kotoa ki fonualoto, pea fakamatala e veesi 9. Neongo ʻenau vakai kuo ʻava e fonualoto, teʻeki ai maka, puli ʻa e sino ʻo Sīsū. ʻE fakamatala e veesi 9 e kosipeli ʻaho ni, naʻa mo e kuo teʻeki ke mahino kiate kinautolu ʻa e folofola pehē kuo pau ke ne toe tuʻu mei he pekia. Ke tau fononga he moʻui, tau ʻinasi tatau kotoa pē mai mo fakatupu pea mo e ngaahi tangata ʻa e ʻOtua. Ko e nāunau kakato kitautolu, hā pē e talanoa ʻo e fakatupu pea mo e tohi Sēnesi. Toe siʻi pē pea tau tatau pē mo e ʻOtua. Ngāue ʻa e ʻOtua ʻi he veesi pea ne tuku ai e meʻa moʻui kotoa pē. ʻOsi pē ʻene ngaohi e tangata pea mo e fefine. Pea ko e konga pē ia ʻo ʻene fakatupu. Ke tau tangi, hūfanga he fakatapu. He ko e tangi ʻa e toto ʻo ʻĒpeli, pea mei he kelekele ki he ʻOtua. Kehekehe pē ʻa e tangi ʻa e manupuna, mei he tangi ʻa e manutotolo. Kehekehe pē mo e tangi ʻa e fungani ʻo ʻene meʻa fakatupu. Ka ko koe mo au, fakanatula pē tangi ia. Konga pē ia ʻetau moʻui, pau pē ke tau tangi. Tau talanoa ki he tohi ʻa Koheleti, ke tau hoa e meʻa kotoa pē he moʻui ni. Ko e ʻaho ke tangi, pea mo e ʻaho ke kata. Ko e tangi, ko e meʻa lelei pē ia, siasi. Ka ko e ngaahi meʻa ʻoku ne fakatupu e tangi, ko e meʻa ia ʻoku ʻikai lelei mo sai ki heʻetau moʻui. Ko e lelei ʻo e tangi, ʻoku ne ʻohona ai kitautolu ʻi he kaungā fononga ke fai leva ha tokoni. Ko e tangi ko e meʻangāue ke tokoni ki hono tukuʻau, ki hono tuku atu, fakasiʻisiʻi e ngaahi faingataʻa fakaeloto, fakaʻatamai, kae ʻumaʻā e fakalaumālie foki. Pea ko e tangi ʻoku ne lava ai ke ne fakahā ki tuʻa ʻetau fiefia pe ʻetau mamahi. Ko e fakahāʻanga pē ia ʻo e ongo fakaeloto. Ke tangi he loʻimata ʻo e loto mamahi. Ke tangi laulau pe teʻeki ia, pekia ʻete tama, pe ko ʻete ʻofaʻanga, molemole atu ngaahi loto fale. Ke tangi he ongosia pea mo e helaʻia. Ke fakahā ia e ongo ʻo e loto. Hangē ko e loto fiefia mo e loto houngaʻia ʻi ha ʻofa ʻoku te lave ai. Lave hifo e taha ʻo e ngaahi tohi liliu lea faka-Tonga, fakafaʻafaʻahinga e tangi. ʻI ai e tangi laulau, ʻi ai e tangi lauʻaitu, ʻi ai e tangi fakafoa, ʻi ai e tēnihia, ʻi ai e tangi halotu, ʻi ai e toʻe pea mo e ʻoi, ʻi ai e ngala pea mo e ʻutuʻutufia, ʻi ai e kovao pea mo e ʻioho. Hūfanga he fakatapu. Tuku kehe ange ʻa e tangitangi, tatangi pea mo e ngingi ʻa e ngaahi fānau. ʻE toka ange pē ha taha ʻetau ngaahi fakaʻuhinga tangi. Naʻe fakahoko ʻaki ʻe Mele ʻa e tangi he pongipongi ko eni. Tau ʻosi anga maheni pē ki he ongo pea mo e leʻo ʻo e ngaahi tangi. Kuo tau ʻosi fanongoa pea tau maheni ai. Malanga ʻaho ni Tonga pē ka kiʻi meʻa siʻisiʻi ʻe tolu. ʻUluaki, ko e hā naʻe tangi ai ʻa Mele? Ko e ua, ko hai ʻoku tau kumi ki ai he taimi ʻo e tangi? Ko e tolu, tāpuaki ʻo e ʻilo Sīsū toetuʻu. Ko e hā naʻe tangi ai ʻa Mele? Kosipeli ʻaho ni talamai naʻe ʻū hengihengi atu ʻa Mele mei Makitalā, ki he fonualoto kei poʻuli. Talamai naʻe vakai tā kuo toka e maka mei fonualoto. Toki ʻasi ia he konga kimui, veesi 11, Kosipeli ʻaho ni, tangi ʻa Mele. Ka ʻoku hā mahino pē ia he kamataʻanga e talanoa, ʻi he anga ʻene fakafōtunga, ko ʻene lele pea mo ʻene fakavavevave ke tala leva ki he kau ako, ʻi ai e meʻa hoko. Heʻikai ke ne ʻi ai ha tūkunga lelei, pe tonu fakafekauʻaki mo fakaeloto. Heʻikai nonga mo fiemālie, ka naʻa ne puputuʻu, hohaʻa mo tailiili. Ka tau vakai ange kia Mele. Mele ni mei Makitalā, naʻe ʻiloa pē ko Mele Makitaline. Naʻe toe ʻiloa pē ko Mele Feʻauaki, ko Mele Angahala, hūfanga he fakatapu. ʻA ē naʻe kapusi mei ai ʻa Sīsū e faʻahikehe ʻe fitu. ʻI he talanoa ko e fefine moumoua pea mo tuʻumālie ʻa Mele. Naʻe kau ki hono tokoniʻi ʻa Sīsū, pehē ki he kau ako, ʻi heʻenau ngāue fakamisiona. Naʻa ne kau foki mo e kau fefine kehe pē he kau muimui ki he ʻEiki. Naʻe ʻiloa foki nautolu ko e kau tisaipale. Pea ko ia naʻe fuofua hao ki ai ʻa Sīsū he pongipongi ni. ʻUluaki pē ʻetau tala ʻuhinga naʻe tangi ʻa Mele ʻAmi. ʻUluaki, naʻa ne fuʻu loto mamahi he puli ʻa e sino ʻo e ʻEiki. Ko e ua, ʻikai haʻane ʻamanaki ke toe tuʻu. Ko hono tolu, ʻoku meaʻi pē hono vā mo e ʻEiki naʻe ʻikai hano tatau. ʻA ʻene ʻofa kia Sīsū. ʻE fakamatala mei he ngaahi kosipeli, ʻene uhu pongipongia mai mo e ngaahi spice kehekehe. ʻE fai hono teuteu ʻaki, ʻo fakaʻalaha ʻaki ʻa e sino ʻo Sīsū, kae ʻumaʻā hono fonualoto. Pea kapau pē naʻe tui pē ʻa Mele ki he ngaahi folofola ʻa e ʻEiki kimuʻa pea ne pekia, ʻe ʻikai ke toe lele holo he ʻaho ni. Tau pehē ʻikai tau fanongo ki ha tangi he pongipongi ni. ʻI ai pē taimi ʻoku tau moʻua he ngaahi faingataʻa. Pole fononga pea tau tangi lauʻaito ai. Tau tangi mole hotau ngaahi ʻofaʻanga. Tau tangi fusimōmō mo e ngaahi masivesiva ʻa e meʻa fakaʻekonōmika. Tau tangi palopalema ʻa e fāmili ʻa vā husepāniti mo e uaifi, vā ʻa e tamai mo e faʻē ki heʻena fānau. Tangi he ngaahi palopalema fakasōsiale kehekehe. ʻOku ʻi ai e taimi foki ʻoku tau faʻa tangi mo hā atu ki he ʻOtua. ʻI he ʻoku tau tofanga he ngaahi faingataʻa ko eni. ʻI he hoko mai e ngaahi faingataʻa kiate kitautolu. ʻOku ʻi ai. ʻOku lahi ʻetau loʻimataʻia pea tau fehuʻi ai kitautolu ʻe ʻOtua. ʻI fē taimi ʻeku tangi pea mo ʻeku tūtufia. ʻOku ne ongona ʻeku tangi pea mo ʻeku fāfā pe ʻikai. Tau fanongo pē ngaahi leʻo ʻe tangi ʻi he community. Ngaahi ʻuhinga kehekehe pē. Tau mātā he social media, he Facebook mo e televīsone, ngaahi leʻo kafo mo e ngaahi loʻimata tō. ʻA e tau, ʻa e ngaahi faingataʻa fakaenatula, ngaahi mahaki mo e ngaahi fokoutua fakaesino. ʻE tangi ko e fuʻu fiemaʻu ha vivili, fuʻu fiemaʻu ha tokoni. ʻE tangi ke fakamaau totonu. Tangi ke sāuni e kaungā fononga. Kapau pē ʻoku ʻikai ha toe tali, ʻoku ʻikai ha toe founga ke tokoni ki he faingataʻaʻia, ke tangi pē ā. He ʻilo naʻa nonga ai mo fakafiemālie ki he loto kafo. Ko hai ʻoku tau kumi ki ai? Lahi pē ngaahi feituʻu mo e kakai ʻoku tau faʻa kumi ki ai. Ko e ʻikai tau fakatangi ʻi he taimi ʻo e tangi pea mo e mamahi. Fānau ʻi ʻapi, nau lele maʻu pē ʻo tangi moʻui ki he tamai pea mo e faʻē. Nau fiemaʻu ha tokoni. Kakai faifekau, ongo sētuata, kau tauhi ʻaho, nau faʻa ongona e ngaahi leʻo ʻo e tangi pea mo e toe. Ngaahi mēmipa ʻo e siasi. Fakaʻofoʻofa ʻaupito pē ia siasi. Mo tau kau ia ki heʻene lotu lelei. Ke tau fetokoniʻaki, tau fefuaʻaki hotau ngaahi mafasianga. ʻIkai hangē ko hotau kāinga, mo hotau ngaahi kaungāmeʻa. Hoko ai social media mo e fofonga tohi, pe ʻilo mo e Facebook ā. Fai ki ai e tangi pea mo e talatala ki ai honau mamahi. ʻIkai. Tuku ia. Ko e feituʻu hala ia. Ke toe tangi lahi koe ai. Ke toe loto mamahi ange. ʻAlu ia he kovi ʻaupito. ʻOku fēfē ʻetau fakamanatu e leʻo ʻo e ʻaho ni? Kumi ʻa Mele e sino ʻo Sīsū. ʻOsi ʻafioʻi pē ʻe Sīsū e tali ki heʻene fehuʻi. Ko e hā ʻoku ke tangi ai, ko e hā ʻoku ke kumi ki ai? Naʻe fiemaʻu mei he ʻEiki ia ke fanongo tonu. Mei he ngutu ʻo Mele. Tapu mo ia. ʻOku moʻoni ko e meʻa ia. Tau tala leva. ʻIkai te fiemaʻu ke fai ha puka apoimeni hangē ko e sio ki he kaunsela mo e loea. Ka ko e hanga pē ʻo tangi laulau kia Sīsū toetuʻu. Fakafou ki ai pea fulahi ki ai ho loto. Haʻu ho loto ʻatā pea Tulou ʻi ho ʻao. Ko e meʻa pē ia. ʻE toe meʻa fakaako ia pe fakapoto. Faingofua pē ia. Kapau te ke kumi ki ai. Kapau te ke kumi ki ai. ʻI ai kumi ki ai Sāpate ʻo e 2024. Naʻa ko e faingamālie eni. Tāpuaki ʻo e ʻilo ʻo Sīsū toetuʻu. Tāpuaki ʻa Mele Makitalini. ʻA Mele ʻoku tatau mo koe mo au. ʻA Mele ʻoku tatau mo kitautolu. ʻEne felōngoaki mo Sīsū he pongipongi ni. Tau sio ki he ʻaneafi ʻo Mele. Talamai naʻe ʻulisino e Falaite ʻe fitu. Kae fika fitu e fakaʻuhinga fakatohitapu ko e kakato pea mo e haohaoa. Ko ʻetau tui ko e aʻu moʻoni eni e fai angahala. Ke tau poto taha ʻo fai ʻe Mele. ʻEne moʻui naʻe anga fakatua mo fulikivanu. Taʻemaʻa, palakū, angalaia. ʻIo, māʻulalo ʻaupito, fakamōlale, nofo ʻa e kolo mo e society. Ka ko e fehuʻi, naʻe sio pē ʻa Sīsū toetuʻu he ʻaho ni? ʻIkai. ʻIkai finangalo pē ʻa e ʻEiki ʻa e siasi. Tau sio ai ki heʻene fai meesi, ʻa ʻene fai totonu, pea mo ʻene ʻofa taʻefilifilimānako. ʻEne ʻomai haʻi ʻa e angahala moʻui he fakapōʻuli lōlō. ʻIkai ke tau toe lava ke sio ki he hala fononga he kuo faingataʻa fau. ʻOku kei aʻu mai pē fofonga ʻofa ʻa e ʻEiki ki ha loto kaupōʻuli. Mo Mele pē ʻene ui hingoa Mele. Talamai fakafokifā pē naʻe tuku ai pē ʻene tangi, pea mole mo ʻene ilifia. Siasi, ko e tāpuaki ʻetau kumi ʻo ʻilo ʻa Sīsū toetuʻu. ʻIkai ke toe sio ʻi hotau ʻaneafi. Sio pē ki he lolotonga pea mo e tūkunga ʻoku ta ʻi ai. Ka ke moʻui pē mo ne kumi ke ʻiloʻi lelei ʻa Sīsū toetuʻu. Pea tui ki ai. Ko e taimi lahi ʻikai ke tau fakatokangaʻi ʻe ongona ʻa e leʻo ʻo e tangi mo e fakafoa. ʻI tautolu ngaahi tamai mo e ngaahi faʻē, tau ʻoku ʻi ai pē tangi. Leʻo ʻo e fānau ʻi ʻapi, ka ʻikai fakatokangaʻi. ʻOku ou kole fakamolemole atu ai, ʻoku moʻua mo au ai. ʻE mālō pē ʻoku ongona, ʻoku tau toʻo maʻamaʻa pē. Hangē ko ʻenau liʻekina mo tukuhāusia. Taʻe ʻi ai ha tau ia. Pea fai fefusiaki. Ko ʻetau vā ko e tamai, ko e taki mo e ʻulu e fāmili. Ko e fili mo e fai tuʻutuʻuni tauʻatāina e fānau. ʻE ko ʻenau fai tuʻutuʻuni ke nau hoko ki hala. ʻE kuo mole ʻenau ngaahi moʻui. Nau aʻu ia he tangi. ʻI tautolu kau taki ʻo e fale siasi. Lahi pē siʻi kau ʻutuʻutufia. Tō loʻimata e kau mēmipa siasi. ʻIkai ke tau ongona pe fakatokanga ki ai. ʻI tau pē kau maʻu mafai e fonua mo e puleʻanga. ʻAlu ke toe lahi ange e tangi mo e toe he kominiti mo e fonua. Toe masivesiva e kau masiva. ʻOku toe lahi ange e fakamamahi ʻi ʻapi, mo e domestic violence. Toe fakautuutu ange e kengi pea mo e faitoʻo konatapu. Toe fakautuutu ange e fakaehaʻuʻa pea mo e kaihaʻa. Fakamamahiʻi siʻi kau ngāue mālohi. ʻE fakahoko ʻetau ngaahi tuʻutuʻuni. ʻI he anga fakatupu e tangi pea mo e loto mamahi ʻa e kakai tokolahi. ʻOku fakafemoʻuekina pē kitautolu e fakahoko ngāue ke lelei kiate kitautolu fakafoʻituitui. Tau punoa kitautolu ʻikai fakatokangaʻi. Ngaahi uesia tamaki pe kovi ʻo ʻetau fai tuʻutuʻuni. Mole ai e ʻamanaki. ʻE kau muimui pea mo e tokolahi e kaungā fononga, ka holoki ʻenau moʻui. Fakasino, fakatamai mo e fakalaumālie. ʻOku ʻikai ko e kau taki pē. ʻIkai ko e kau maʻu mafai pē. ʻOku kau mo kitautolu ai. Ko kitautolu ko e kau taki, ʻoku ke hoko ko e taki hoʻo ngāueʻanga. ʻOku ke hoko ko e taki he potungāue siasi, taki lautohi faka-Sāpate, ko e taki he toʻutupu, taki he potungāue fafine, ko e taki pē ʻi ʻapi he fāmili. Ko ʻetau nofo kotoa ko eni ʻoku ʻi ai pē hotau ngaahi mafai. ʻE ʻomai e leʻo ʻo kitautolu kotoa pē ʻoku totonu ke tau tokanga. Ke ʻoua te tau fakatupu ha loʻimata ke tō. Tau ngāueʻaki e ngaahi mafai fakataki ko ia ke tokoni fakavavevave ki ha taha. ʻOku ʻomai mei ai ha tangi mo e mamahi. Kau Kalisitiane, ngaahi fāmili mo e ngaahi moʻoni, kau ʻapitanga. Ko e hā ʻoku tau kei tangi ai? Teʻeki pē ke tui ki he talanoa fakaʻamanaki ʻo e pongipongi ni. Ko ʻetau kau mo Mele mei Makitala ʻe ui hingoa mai ki ai ʻa Sīsū toetuʻu. Tuku ai e tangi. Neongo ko e hā e tuku ʻa hoʻo moʻui, ʻa hoʻo ʻaneafi, ʻoku ne ongona hotau leʻo, pea mo ʻetau tangi. ʻI he taimi kotoa pē, ʻi he ngaahi ʻuhinga kehekehe pē ʻo e fononga. ʻOku ne fanongo mai. ʻI ai hotau ngafa fatongia ke fai siasi ʻo e ʻEiki. ʻI maʻu ke tau tokanga kiate kinautolu e kaungā fononga. ʻOku nau tangi. Tō e loʻimata. Fai ha meʻa ki ai. Fai ha ngāue ki ai kae tuku ai ʻenau tangi. Tau kaungā tangi mo tau kaungā ongoʻi mo kinautolu. Tau tokoni kinautolu. Maʻu e tangi mai ko e fusi moʻunga fakasēniti. Vahevahe atu hoʻo paʻanga mo hoʻo koloa. Ka tuku ai e loʻimata ia mo e tuku. Kapau ko e tangi mai he sōpingi ko e penipeni, ha meʻa ke kai. ʻIkai ha kafi ke māfana ai he pohe veʻehala. Lahi pē meʻakai ʻaki. Lahi pē mo e ngaahi kafi ʻaki. Foki mai pē ʻo toʻotoʻo atu. Naʻa nau ʻai ʻo fiemālie. Pea tuku ai e tangi. Fēfē koe mo au? Ka ke tau ʻoku ta tangi he taimi kotoa pē. ʻOku ke kumi tokoni ki he tokotaha totonu? ʻOku ke hū hekeheke hake ke kumi kiate ia? ʻIkai ko e fofonga tohi pe ko e Facebook ʻa e fanongo ʻetau tangi. Kumi leva kia Sīsū toetuʻu, ngaahi fāmili mo e ngaahi moʻoni. Ko ia pē te ne tauhi ʻa e fale mo fafo. Ko ia pē te ne kau heʻetau ʻapasia. Talamai ʻoku ne ʻilo ia ʻetau fakafekuki. Te ne tuʻu maʻu mo kitautolu he ʻaho kovi. Ko ʻetau ʻamanakiʻanga ia mo e kumi mai ʻa Sīsū toetuʻu he ʻaho ni. ʻIkai ke Siu pē. ʻIkai ke māʻoniʻoni pē. Ka ke haʻu moʻui pē. ʻO haʻu moʻoni ki he lotolotonga ʻo e ʻEiki ʻo tukulolo. Vaivai, ko e foaki ia ke taloni ʻa Sīsū naʻe kalusefai. ʻA ia naʻe telio pea toetuʻu mei he pekia. Koeʻuhi ko koe mo au. ʻI he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻĒmeni. Folofola himi. Lau hiva tuʻunga ia ko hono 450 ʻo e folofola himi. 450, ʻoku pehē atu ʻetau hiva. Haʻu kia Sīsū, haʻu kia Sīsū, ʻikai haʻu ki kovi. Haʻu kia Sīsū, haʻu kia Sīsū, te ne fakamoʻui. Haʻu he pō ni, haʻu he pō ni, ʻoua naʻa tatali. Haʻu kia Sīsū, haʻu kia Sīsū, te mo fetaulaki. vete homou ngaahi angaʻia. Haʻu kia Sīsū, haʻu kia Sīsū, te ne ʻufiʻufina. Tui leva, tui leva ki he taʻataʻa. Haʻu kia Sīsū, haʻu kia Sīsū, te ne fakamaʻa. Ko ʻetau hoko atu ki heʻetau sākalamēniti. ʻEtau sākalamēniti ko eni, ʻaho ni, koeʻuhi ko e tufunga, ʻe ʻi ai e kiʻi liliu. Ko ia, ko e liliu ʻe anga pehē ni, ʻe tuʻu pehē ni ʻa e ongo sētuata, ʻa e ongo faifekau. Pea mo e toko fā atu ē, ko e mā mo e uaine, mā mo e uaine. ʻO meʻa mai pē, ʻe ʻoatu e mā kia koe, unu ki he uaine, toʻo kai, ka ke meʻa leva ki ai. ʻO leva hoʻo toʻo e mā kai, pau ke ke toki unu ki he uaine, pea toki maʻu ia. Kae kimui ai, ʻe tomuʻa, muʻa ai, tomuʻa tufa e kau vaivai, kakato ia, tau kilokopa, ko mau au au. Kae tokoni atu ʻa e kau faifekau, ʻa e sētuata, ka tau kei ia, tau. Ke tau lotu. Mau fakamālō atu, ʻe ʻOtua Māfimafi, mo e kakai kotoa pē ʻi langi, mo ia kotoa pē ʻi māmani, koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻoku fou ai ʻa e meʻa kotoa pē, ʻa ia naʻe ʻai kakano ʻi he kanokato ʻo e taimi, ʻa ia ʻe ʻafio ʻi homau lotolotonga. ʻO fonu kelesi mo moʻoni, ʻa ia naʻe talangofua ʻo aʻu ki heʻene pekia he kolosi, kae toetuʻu ki hono lāngilangi, ʻe maʻu ai ʻa e moʻui. Ko ia ʻoku mau hū atu mo e fakafetaʻia ho huafa lāngilangiʻia. ʻA e Tamai, ʻa e Tamai, ʻOtua Lahi mo Māfimafi, ʻoku fonu ʻa hēvani mo māmani ʻi ho lāngilangi. ʻE ʻAfiona ʻe ʻOtua, ʻe fakamālōʻia, kuo foaki mai ho ʻAlo ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia ʻi he pō hono lavaki, naʻa ne toʻo ʻa e mā, pea hili ʻene fakafetaʻia, naʻa ne pakipaki, mo ne ʻoatu ki heʻene kau ako, mo ne meʻa, toʻo kai, ko hoku sino eni, ʻoku foaki maʻamoutolu, fai pehē mo hoku fakamanatu. Pehē foki ʻene toʻo e ipu ʻi he aumoe ʻo ne meʻa, Ko e ipu eni ʻo e fuakava foʻou ʻi hoku taʻataʻa, ʻilonga ʻa mou inu ia, fai pē ʻo fakamanatu. Kolōlia ki he ʻAfiona Sīsū Kalaisi. Fakatalaaki ʻa hoʻo pekia, fakamahala ʻa hoʻo toetuʻu, mau fakafetaʻi kuo hāʻele mai. ʻĒmeni. Hāʻele mai Laumālie Māʻoniʻoni, kae hoko ʻa e mā mo e uaine ko eni kiate kimautolu ko e mā ʻo e moʻui mo e ipu ʻo e fai moʻui. ʻO taki kimautolu ke mau hoko ko e sino pē taha, ke tupulekina ai ki he kātoa ʻo Kalaisi, ʻa ia ko e ʻulu. ʻĒmeni. Ui mai ke mau ʻunuʻunu mai, ʻEiki, ke nā ʻi he falala ki haʻamau māʻoniʻoni, kae ʻi hoʻo ʻofa. Ui mai ke mau lau kimautolu, tānaki e ngaahi momo ʻo e finangalo. Ko e mā ʻoku tau patipati ni, tau kautaha ai he sino ʻo Kalaisi. Uaine ʻoku tau lilingi ni, tau kautaha ai he taʻataʻa ʻo Kalaisi. Vakai, Lami ʻa e ʻOtua ia ʻoku ne ʻave ʻa e angahala ʻa māmani. Tau fai ʻi he loto tui, pea mo e fakafetaʻi. Mou meʻa mai, tau tali ʻa e sākalamēniti, ʻomoe ʻa e ʻEiki. Ko e fekau fakalangi pē ia ʻa e ʻaho ko eni. Ko e sino naʻe maumau, sino naʻe fonualoto. Hākeakiʻi ia ke ne ikuna. Fakamoʻoni ʻa e ʻaposetolo, kolokolo ʻa Kalaisi. Kolokolo ʻa e faʻahinga fakakoetuʻu ia. Tāpuaki ʻa e koloa ko ē, ʻa e nāvā, kai ko e sino Kalaisi, ko ia kai. Kai fakamanatu, kai fakaʻinoa, kai fuaku, ʻa hono sino, maʻa kimoutolu. Ko ena foki ʻa e taʻataʻa ʻo Kalaisi, naʻe lilingi ʻi he kolosi, ko e fakamolemole ʻo e taʻengata. Toʻo ia ʻo inu. Inu, fai he loto tui mo e fakafetaʻi. Naʻe lilingi hono taʻataʻa. Veteʻanga ʻo e taʻataʻa. Fai ai hotau fakamaʻa. Teuʻi ʻaki ʻetau moʻui. ʻI he fononga pilikimi ʻoku tau fai mei taimi ki ʻitāniti. ia ʻo huhuʻi ai ʻa e ʻaʻeva ʻoku tuʻu ai, ʻa e nāunau ʻo e poʻuli, ʻa e nāunau ʻo e mate. Matapā ia ke tau hū ai, ke maʻu ai e moʻui taʻengata. Tau fou kotoa ai, mo ta tāpuaki. ʻOmi ʻe he ʻOtua e tāpuaki ia ʻo e moʻui taʻengata, ʻo e moʻui taʻengata. Meʻaʻofa ʻa e ʻOtua ʻoku fakamaʻumaʻu. Maʻu ʻo mā, maʻu ʻo uaine ʻo fakamanatu kiate koe ʻa e hala fononga naʻe fou ai ʻa hotau ʻOtua. Naʻe ʻikai fai noa e ʻofa. Naʻe ʻikai fai noa e ʻofa ko ia. Ko e ʻOtua naʻe fai tuʻunga pē he ʻofa ʻene ʻAfiona. Tuku ʻene ʻofa kitautolu, ʻo ka mate kitautolu. Ka ko ʻetau tāpuaki ia, ʻikai ʻalu mo foki kae kei ʻofa mai. Toki ʻOtua ʻoku lahi ʻene fakamolemole. ʻE toki ʻOtua ʻoku lahi ʻene kātaki. Naʻe moʻoni pē ʻa e tāloto ʻa e punake. Ka te tatau pē ʻetau ngaahi angahala ka ko e ʻoneʻone ʻo e tahi. ʻE ufiufi pē Kalaisi ʻetau hia. ʻAki pē ʻetau hia. ʻE tatau pē ʻa e māmani mo e meʻa kotoa, mo e fetuʻu ʻo e langi, ʻe lava pē taʻataʻa ʻo Kalaisi ʻe ufiufi ʻa ʻetau ngaahi hia. Ko e lākai, ko e iku, ko e fakamanatu. Pea ʻofa kitautolu ʻe Kalaisi. Naʻe ʻofa pē ʻa e ʻOtua ki māmani, ko ia naʻe foaki hono ʻAlo kuo pē taha naʻe fakatupu, koeʻuhi ko ia kotoa pē ʻe tui pīkitai kiate ia, ke ʻoua, ʻoua ʻaupito naʻa ne mamata ki he mate, ka ne maʻu ʻa e moʻui taʻengata. Ko e founga ena ʻo e foaki naʻe fai ʻe he ʻOtua. Foaki hono sino mo hono taʻataʻa ke veteʻaki ʻetau pōpula ki he mate. Toʻo ena ʻo maʻu, ʻo kai, ʻo inu. Fakamanatu ʻoku tau kaungā pekia fakataha mo Kalaisi. Pea ʻoku tau kaungā toetuʻu fakataha mo ia. Hulu atu ʻa e ʻofa ʻa e ʻOtua. ʻI heʻene loto ke hoko mai ʻo ʻai ʻa e tatau ʻo hotau kakano. Pea ʻi heʻetau faʻahinga taha pea mo ia, naʻe pau ai ʻene mate ʻo hangē pē ko kitautolu, ʻa e faʻahinga ʻo e kakano. Ka ko e founga ia kuo tokonaki ʻe he ʻOtua ke ne laiki ai ʻa e ʻulu ʻo e tangata. Ke ne moloki ai ʻa Sētane, ke fakangata e hau ko e pule ʻa e mate ʻi hotau faʻahinga. Moʻoni ʻa e folofola ʻa Sīsū, ko au pē ko e hala, ko au pē ko e moʻoni, ko au pē ko e moʻui. Toʻo ena ʻo kai pea mo e fakamanatu. Ko e kelesi ʻoku fakatātāʻaki ʻa e mā mo e uaine. Fakatātāʻaki ʻa e foaki ʻo e kakano kaeʻumaʻā hono toto. Lilingi koeʻuhi ke fai ai hoʻo fakataukaina. We were not set free from the power of sin and darkness by any good works that we have done before God. We were redeemed from the power of sin and darkness not because of silver or gold or blood sacrifices from animals in the Old Testament, but it was made available to all of us through the sacrificial love of Jesus Christ, the Son of God. Koeʻuhi ke tau maʻu ai ʻa e moʻui. Ka ko e moʻui ko ia ʻoku tau ʻinasi ai. Toʻo ena ʻo maʻu, toʻo ena ʻo inu ʻa e taʻataʻa pea mo e kakano ʻo Kalaisi. Tau kaungā pekia mo ia, pea tau kaungā moʻui fakataha mo ia. Koeʻuhi ʻoku ʻomi kiate kitautolu ke tau hoko ai pē ko e kau kakai ʻoku tau mate ki he angahala ka tau moʻui ki he ʻOtua, pea mo e moʻui ʻoku ne maʻu. ʻĒmeni. Mau fakamālō atu ʻaki ʻa e kotoa homau loto koeʻuhi ko hoʻo meesi mo hoʻo kelesi. Foaki mai kiate kimautolu ha ʻamanaki ʻoku moʻui. Tokoniʻi kimautolu ʻi he ngāue ʻoku mau fakahoko maʻa e ʻAfiona ʻi māmani. ʻE mau taʻemeʻa. ʻOua melie ai foki he taimi ʻe peluki ai ʻa e tui kotoa pē, mo tāloto ʻa e ʻelo kotoa pē. ʻAfiona pē ʻa e ʻEiki. ʻĒmeni. Kātaki ka mou meʻa ke tau hiva tuku ʻi he himi 460. Kau ke fakamālōʻia Tamai, ʻAlo, Laumālie. Kau ʻoku ʻikai ʻo langi na, kau mo māmani pē. ʻOfa ke ne maluʻi homou loto mo homou ngaahi fakakaukau ʻia Kalaisi Sīsū. Ke hoko atu e tāpuaki ʻa e ʻOtua Mafimafi, ʻa e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo nofo maʻu ai pē ʻiate kimoutolu. ʻĒmeni. Mālō, ko e faingamālie ko eni ke fakakakato atu ʻetau ngaahi fatongia, ʻetau ngaahi fanongonongo ē kuo ʻosi fakahoko atu, fakahili pē eni. Fakaafeʻi atu kātoa kimoutolu, Pelesisita foʻou ʻetau ʻapitanga he ʻaho ni, kimoutolu kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he ʻaho ni, mo e kātoa kimoutolu kuo lēsisita ki heʻetau ʻapitanga. Fakaafeʻi atu kimoutolu ke mou kātaki, tau meʻa kotoa ki holo, ʻi he houa ʻilo hoʻatā ʻa e ʻapitanga. Pea ka hili ia pea tau fakakakato atu ai pē ʻetau ngaahi polokalama ko ia ki he toenga ʻo e efiafi ni. Faingamālie ko eni, fakaafeʻi talafekau e ʻaho, kau mai ʻo taulaʻeiki, ke fai ʻetau ako, ke mou kātaki, meʻa atu ki he ʻIo. Kātaki fakamolemole fakaongo pē ʻa e feʻiloaki, meʻa mai pē ki muʻa ni, ʻo feʻiloaki ai, ka hili ia fakakakato e fatongia ʻa e ongo faifekau, pea mo e malanga, pea tau kiʻi lava atu ai pē ki holo, ʻo talitali ai pē ʻene maau ʻa e ngaahi fakaʻaho, tau ʻa e mata mālō.